Pembacaan firman Tuhan pada pagi hari ini diambil daripada kitab Yosua pasal yang ke-22 ayat yang ke-21 hingga ayat yang ke-29. Saya akan bacakan dalam versi Borneo. Yosua 22 ayat 21. Jawab Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye itu kepada para ketua kaum orang Israel. Tuhan Allah segala Allah, Tuhan Allah segala Allah. Dia tahu dan biarlah orang Israel pun mengetahuinya. Jika hal ini merupakan pendurhakaan atau kemungkaran terhadap Tuhan, janganlah kami dibiarkan selamat pada hari ini. Jika kami mendirikan mezbah untuk berhenti mengikuti Tuhan, atau untuk mempersembahkan korban bakaran dan persembahan bahan makanan di atasnya, ataupun untuk mempersembahkan korban kedamaian di atasnya, biarlah Tuhan sendiri yang menuntut balas. Sesungguhnya hal ini kami lakukan karena kami khawatir kalau pada hari kelak anak-anakmu berkata kepada anak-anak kami, apakah urusanmu dengan Tuhan Allah Israel? Sungai Yordan ini akan ditentukan Tuhan menjadi sempadan antara kami dengan kamu. Hai Bani Ruben dan Bani Gad, kamu tidak mempunyai bahagian dalam Tuhan. Dengan demikian anak-anakmu mungkin membuat anak-anak kami tidak lagi takut kepada Tuhan. Oleh sebab itu kami berkata, mari kita bangunkan sebuah mezbah, bukan untuk korban bakaran dan bukan untuk korban sembelihan, melainkan untuk menjadi saksi antara kami dengan kamu, serta antara keturunan kita kelak, bahwa kami tetap beribadat kepada Tuhan di hadiratnya dengan korban bakaran kami, korban sembelihan kami, dan korban kedamaian kami. Dengan demikian anak-anakmu tidak boleh berkata kepada anak-anak kami pada hari kemudian, kamu tidak mempunyai bahagian dalam Tuhan. Oleh sebab itu kata kami, nanti jika mereka berkata kepada kita atau kepada keturunan kita pada kemudian hari, maka kita akan menjawab, lihatlah tiruan mezbah Tuhan yang dibuat oleh nenek moyang kami, bukan untuk korban bakaran dan bukan untuk korban sembelihan, melainkan untuk menjadi saksi antara kami dengan kamu. Kami tidak akan sekali-kali menderhaka terhadap Tuhan, serta berhenti mengikuti Tuhan pada hari ini dengan mendirikan mezbah dan untuk korban bakaran, persembahan bahan makanan, atau korban sembelihan, selain mezbah Tuhan Allah kita yang terletak di depan kemah sucinya. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Di dalam hadirat Tuhan yang Maha Kuasa, marilah kita berdoa. Bapa Tuhan, kami bersyukur kerana Engkaulah Tuhan. Engkaulah Tuhan yang layak dipuji. Biarlah Engkau sendiri yang gerakkan hati kami pada pagi ini. Biarlah firman-Mu menguasai hidup kami. Biarlah Engkau sendiri yang berbicara dengan kami pada pagi ini. Kami berdoa agar katanya keluar daripada mulut hamba-Mu dan juga renungan hati kami bersama akan memuliakan nama-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sila duduk. Pada pagi ini kita sudah sampai ke Yosua fasa yang ke-13 sehinggalah fasa 22. Fasa ke-13 sehingga fasa 22 ini adalah tentang pembahagian tanah di tanah perjanjian. Jikalau kita membaca untuk minggu depan kita akan berkongsi daripada dua fasa yang terakhir dalam buku Yosua, yaitu fasa ke-23 dan fasa yang ke-24. Maka minggu depan adalah perkongsian yang terakhir dalam siri khotbah daripada buku Yosua ini. Pada minggu lalu kita telah berkongsi bahawa sehingga fasa yang ke-12 itu adalah tentang bagaimana mereka telah Yosua dan juga mereka yang percaya Tuhan itu telah menakluki tanah perjanjian.
Dan pada minggu ini kita akan berkongsi tentang pembahagian tanah di Tanah Perjanjian. Minggu lalu kita ada satu persoalan yang kita tidak jawab, iaitu tentang fahaman kita bersama tentang perang dan juga pembunuhan dalam perang. Kita tidak boleh nafikan kalau kita membaca buku Yosha, kita akan tahu umat Tuhan menakluki tanah yang dituduki oleh orang lain. Dan juga dalam proses penaklukan itu kita tidak boleh menafikan bahawa mereka membunuh ramai orang. Jadi ini adalah persoalan yang kita tidak boleh lari ya. Kita perlu fikir tentang hal ini. Sungguh pun hal ini adalah sesuatu yang amat rumit. Kita ingin memberikan dua pandangan untuk hal ini. Hal yang pertama ialah fahaman kita tentang peperangan ini dan juga pembunuhan ini adalah peperangan dan pembunuhan untuk menakluki tanah adalah sesuatu yang biasa ataupun kebiasaan dalam zaman itu, yaitu dalam zaman Yosha, era Yosha. Jadi ini bukanlah sesuatu yang luar biasa, ya. Di mana yang bukanlah sesuatu yang luar biasa. Ini ialah fahaman kita yang pertama, yaitu penaklukan tanah adalah sesuatu yang biasa dalam zaman itu. Persoalan yang kedua, hal yang kedua yang baru patut kita faham tentang penaklukan dan juga pembunuhan dalam buku Yosha ini ialah apa yang telah kita kongsi dalam minggu yang pertama, yaitu bila kita membaca buku seperti Yosha ini yang penuh dengan naratif ataupun penuh dengan cerita ya, kita perlu faham bahawa kita sungguh pun ianya adalah rekod, tetapi kita tidak boleh membacanya hanya dari segi sejarah. Artinya kita tidak boleh membaca buku Yosha sebagai fahaman tentang sejarah ya. Sungguh pun ianya adalah rekod, tetapi kita membaca firman Tuhan sama ada ianya adalah daripada Yosha ataupun buku-buku yang lain, kita perlu membaca firman Tuhan dari segi apakah ajaran rohani yang diberikan daripada buku Yosha ini. Maka dari segi peperangan dan pembunuhan ini, apakah tema utama rohani yang diajar dalam buku Yosha ini? Temanya sebenarnya adalah bahawa Tuhan tidak mau umatnya mengikut tradisi ataupun kepercayaan orang-orang yang berada di tanah yang mereka menakluki. Artinya Tuhan mau mereka, dengan bahasa kita, bersihkan tanah itu daripada influence ataupun pengaruh yang dibawa oleh penduduk yang berada di situ. Maka dalam setiap penaklukan dalam Tanah Perjanjian, ianya dikatakan bahawa mereka berusaha untuk membunuh dan menghalau mereka yang berada di tanah itu, supaya mereka tidak dipengaruhi oleh kepercayaan ataupun budaya orang yang berada di tanah itu. Ini adalah sesuatu yang amat penting dalam buku Yosha ini, yaitu Tuhan mau pastikan bahawa bila umatnya menakluki tanah Kena ini ataupun tanah perjanjian ini, tradisi dan juga kepercayaan orang yang tinggal di situ tidak diserap oleh umat Tuhan yang masuk ke dalam tanah perjanjian itu. Maka dengan itu kita mau masuk dalam perkongsian kita dalam Yosha pasal yang ke-13 sehingga 22 ini. Yang pertama-tamanya kita perlu lihat kepada peta ini, yaitu mapnya tentang kita sebab daripada fasa yang ke-14 bermula daripada fasa yang
Bermula dari fasa yang ke-13 sehinggalah fasa 22, ianya adalah tentang pembahagian. Kalau kita baca daripada fasa yang ke-13, kita akan tahu pada mulanya dia kata dalam ayat yang ke-7 dalam fasa yang ke-13, dia kata, sekarang bagikanlah negeri ini sebagai harta pusaka bagi 9 suku dan separuh suku Manaseh. Okey, ini 9.5, artinya 9,5 ya. Okey, ayat yang ke-7. Dan pada penghujung fasa ke-13 ini, dia mengatakan, dia mengatakan dalam ayat 32, pembahagian daerah harta pusaka oleh Musa kepada tataran Moab di seberang sungai Yordan di sebelah timur Jericho dibahagikan kepada dua setengah suku yang lain, dan orang Levit tidak diberikan tanah. Jadi kalau kita melihat kepada peta ni, okey, kalau kita melihat peta ni, garisan hijau di tengah-tengah ni, ialah Sungai Yordan. Iaitu kita telah berkongsi bersama, bila mereka sampai ke Sungai Yordan, mereka berada di sebelah timur ataupun di sebelah kanan saya. Iaitu di tengah-tengah adalah Sungai Yordan, mereka berada di sebelah timur, artinya sebelah kanan saya. Dan mereka masuk ataupun menyeberang Sungai Yordan ini masuk ke sebelah kiri saya, iaitu di sebelah barat Sungai Yordan. Dan dalam pembahagian ini, apa yang berlaku kalau kita melihat kepada semua pembahagian ini, kita akan tahu ada 12 bahagian yang diberikan ya dalam pembahagian ini. Yang pertama-tamanya kita akan tahu dari bacaan tadi dan juga menerangkan tadi, kita sudah tahu pembahagian ini sebenarnya adalah mengikut anak yang dilahirkan kepada Yakub ya, yaitu kalau kita membaca dari Kejadian fasa 35 ayat 23 sehingga 26, kita akan tahu Yakub mempunyai 12 anak lelaki. Okey, 12 anak lelaki. Dan pembahagian ini adalah mengikut 12 orang itu. Tetapi kalau kita membaca kalau kita melihat peta ini, kita akan tahu dalam peta ini tidak ada nama Yusuf, yaitu Joseph. Tidak ada nama Yusuf. Dia hilang daripada pembahagian ini. Dan kita sudah tahu tadi dari fasa yang ke-13, orang Levit ataupun suku Levit tidak diberikan tanah. Kalau kita tahu dari ini 12 tolak Yusuf, tolak Levit, patut 10 siapkan. Mengapa ada 12 di sini? Sebenarnya apa yang berlaku ialah kerana anak yang pertama kepada Yakub, dia telah berdosa kepada bapaknya kerana dia mempunyai hubungan dengan isteri bapaknya, yaitu isteri Yakub. Bukan ibunya, sebab Yakub mempunyai beberapa isteri, dan dia mempunyai hubungan dengan salah satu isteri Yakub. Maka dalam keadaan itu, dalam 1 Tawarik fasa yang pertama, fasa yang kelima, ayat yang pertama, dia dikatakan bahawa Ruben, yaitu anak sulung Yakub, telah hilang pekat sebagai anak sulung. Pekat anak sulung itu berarti dia patut mempunyai dua bahagian ya, pekat dua bahagian, ataupun dalam bahasa Inggerisnya double portion of blessing. Okey, tetapi kerana dia berdosa kepada bapaknya, maka dia hilang pekat itu. Pekat itu kemudiannya dalam
Kejadian fasa ke-48 diberikan oleh Yakub kepada dua anak Yusuf yang bernama Manaseh dan juga Efraim. Jadi bahagian Yusuf itu dalam pembagian ini diambil oleh anaknya, yaitu Manaseh dan Yusuf. Kesemua ini adalah penerangan yang amat penting. Sungguh pun sangat kelirukan ya kalau sebab saya terangkan begini saja. Tetapi penerangannya sangat penting. Peta ini, give me the map please. Peta ini sangat penting sebab dianya adalah merupakan basis ataupun dasar bila kita membaca Perjanjian Lama bermula daripada hakim-hakim sehinggalah raja-raja dan juga Tawarik. Kerana ianya adalah kesemuanya adalah menerangkan tentang tanah ini. Tanah ini. Ya. Maka permulaan untuk memahami raja-raja dan juga Tawarik dan juga hakim-hakim dan juga sebenarnya Samuel juga adalah berdasarkan peta ini, berdasarkan pemula dari peta ini. Dan dalam pembahagian ini 9 berada di sebelah kanan saya, sebelah kiri saya ataupun barat sebelah Yordan dan 2,5 ya di sebelah kiri saya, kanan saya ataupun sebelah timur Yordan. Kita semua tahu sebenarnya tanah perjanjian hanyalah di sebelah barat Sungai Yordan ataupun di sebelah kiri saya. Tetapi mengapa ada Manaseh, Gad dan juga Ruben di seberanglah yang tidak menyeberangi sungai ini, yaitu di sebelah kanan saya ataupun sebelah timur. Ini berlaku sebab di dalam bilangan pasal ke-32 apa yang berlaku ialah bila mereka bertepan dengan Sungai Yordan, orang Gad dan orang Ruben ini sebab mereka adalah suku yang banyak binatang, kambing lah, lembu dan sebagainya, maka mereka membuat permintaan kepada Musa dan Yosha pada waktu itu. Mereka kata, tanah ini sebelum menyeberang, dia kata tanah ini banyaknya rumput dan juga air. Tanah ini bagus untuk binatang kami. Jadi mereka minta supaya mereka menduduki tanah di sebelah timur Yordan. Musa bersetuju dengan itu dan dia hanya dengan satu syarat. Dia kata boleh, tetapi dia minta supaya orang Gad dan juga suku Ruben itu mesti menyeberangi bersama-sama dengan suku-suku yang lain ke tanah perjanjian untuk menakluki tanah perjanjian ini. Ini peta ini adalah selepas mereka sudah menakluki, barulah tanah di penhujung pasal 13 ini ya, Yosha, barulah mereka kembali ke tanah di sebelah timur Yordan ini, Gad, Ruben. Tapi sebenarnya kita tidak faham dengan sepenuhnya mengapa Manaseh dibahagikan kepada dua, di sebelah barat pun ada, sebelah timur pun ada. Sebab firman Tuhan tidak menerangkan mengapa mereka diberikan begitu. Tetapi ini adalah penjelasan yang sangat penting sebabnya berkaitan dengan bab yang terakhir dalam perkongsian kita pada hari ini, yaitu fasa yang ke-22, yaitu 2,5 suku ini berada di sebelah timur Yordan. Now, persoalan yang sangat penting dalam fasa-fasa yang begitu panjang sekali dari 13 sehingga 22 ini adalah, kalau kita membaca, kita yang ada membaca akan tahu ini semua penuh dengan nama orang dan nama tempat ya. Tapi sebenarnya persoalan yang paling besar ialah apakah maksudnya bagi kita? Apakah maksud rohani bagi kita dalam
pembahagian tanah ini. Saya ingin menjadangkan sebenarnya hal yang pertama yang kita mesti faham ialah pembahagian tanah ini sebenarnya pertamanya adalah Tuhan memenuhi ataupun menyempurnakan perjanjiannya. Minggu yang pertama kita katakan the God we believe in is the God of covenant, yaitu Tuhan yang kita percaya itu adalah Tuhan perjanjian. Ini janji dengan tanah perjanjian ini adalah berdasarkan apa? Berdasarkan janji yang diberikan Tuhan kepada Abraham di Kejadian pasal ke-15. Ini adalah sesuatu yang sangat menarik sebenarnya. Ya, kalau kita berbalik kepada Kejadian pasal ke-15, pada pagi ini kita tidak mempunyai masa yang sepenuhnya untuk membaca pasal yang ke-15 ini. Tetapi sebenarnya pasal ke-15 ini mempunyai adalah boleh dikatakan adalah titik mulanya bila Tuhan berjanji kepada Abraham bahwa dia akan membawa anak cucunya kembali kepada tanah ini. Dalam kejadian apa yang berlaku dalam Kejadian pasal 15 ialah kita tahu Abraham telah dibawa oleh Tuhan keluar dari tanah asalnya yaitu dan dia telah berhijrah berantau lah sampai ke tempat ini yaitu tanah perjanjian. Tapi waktu itu dia tidak memiliki atau memiliki. Tapi Tuhan dalam pasal ke-15 itu kata satu hari nanti, sebenarnya 400 tahun selepas itu, anak cucu kamu akan kembali ke tanah ini dan menakluki tanah ini. Jadi ini mengajar kita satu pelajaran yang sangat penting ya, yaitu bila Tuhan memberikan perjanjian, dia akan menetapi perjanjian itu. Kerana dia adalah Tuhan yang tidak berubah. Kalau saya janji dengan kita minggu depan kita akan makan tengah hari bersama. Tidak tahu minggu depan saya akan muncul atau tidak. Tetapi bila Tuhan memberikan perjanjian, Tuhan akan menepatinya. Di dalam Ibrani pasal yang ke-6, di dalam Ibrani pasal yang ke-6, dia mengatakan tentang pasal 15 ini, Kejadian pasal 15 ini. Dia mengatakan tentang janji Tuhan. Ini adalah bab yang sangat menarik dalam Ibrani pasal yang ke-6. Karena kalau kita membaca Ibrani pasal ke-6, tanpa fahaman tentang pembahagian tanah ini dan juga Kejadian pasal 15, kita membacanya di luar konteksnya. So if you read Ibrani pasal ke-6, kita akan tahu ayat ke-13-nya berkata, apabila Allah berjanji kepada Adam, dia tidak mungkin bersumpah dengan nama lain kerana tiada siapa yang lebih besar darinya, lalu dia bersumpah dengan namanya sendiri. Dan ayat 14 ialah tentang janjinya lah, yaitu tentang keturunan dan sebagainya yang akan datang. Ini adalah hal yang sangat penting bagi kita. Tuhan menepati, ini pelajarannya, Tuhan menepati janjinya kepada umatnya dengan pembahagian tanah ini. Bagi kita, pelajaran rohaninya ialah Tuhan yang berjanji itu akan menepati janjinya. Dan penulis kepada Ibrani mengatakan, mengapa dia tepati janjinya? Sebab dia kata, tiada yang lebih besar dan lebih tinggi daripada Tuhan sudah. Kalau dia janji, itulah janjinya. Inilah sebenarnya sungguh pun bukan perbandingan yang sangat sempurna. Ini seperti kalau kita ada anak yang kecil di rumah ya. Bila kita sebagai papa janji kepada dia, kata minggu depan saya akan beli ice cream. Kepada anak yang kecil itu,
That's it. Itulah sebab dalam hatinya Bapa lah yang paling besar. Dia akan percaya dan inilah yang paling besar. Sungguh pun bukan pembandingan yang paling sempurna, tetapi Ibrani mengatakan waktu dia buat janji ini, inilah yang paling tinggi, yang paling besar. Sebab tiada nama yang lebih besar daripada itu. Dan hal yang kedua, dia mengatakan dalam ayat ke-18, dalam Ibrani pasal yang ke-6, ayat 18, dia mengatakan, dengan adanya dua perkara yang tidak mungkin berubah, sedangkan Allah tidak mungkin berdusta, maka hati kita telah lari mencari tempat pelindung untuk berpegang kepada harapan yang dihulukan kepada kita. Ayat ke-19, kita mempunyai harapan ini sebagai sal kepada jiwa kita, tetap dan teguh dan masuk sampai ke balik tirai. Ini sebenarnya mengatakan janji kepada kita. So on one side, dalam perjanjian lama ini buku Yosua mengatakan janji tentang pembagian tanah ini. Ya, bermula dari Kejadian pasal 15. 400 years ago, lebih daripada 400 tahun yang lalu. Sekarang dalam pasal ke-13, 14 ini dan sehinggalah 21 ini adalah tentang penetapan ataupun Tuhan mengenapkan janjinya. Bagi kita, apakah yang Tuhan janjikan kepada kita? Ibrani membuat perbandingan ini. Janji kepada Abraham itu adalah sama dengan janji Tuhan kepada kita dalam Yohanes pasal yang ketiga, pasal ayat 16. Sesungguhnya sebab kasih Tuhan yang begitu besar, Dia mengkurniakan anaknya yang tunggal untuk mati di kayu salib, supaya semua yang percayanya akan mendapat hidup kekal. Itu adalah janji. Tetapi Ibrani mengatakan bukan saja dia adalah janji, tetapi dua hal dia kata. Dia juga menepatinya. Buku Yosua dengan pembahagian tanah itu, janji itu dalam pasal 15 Kejadian telah ditepati. Di dalam konteks kita yang percaya Yesus Kristus, janji pasal Yohanes pasal 3 ayat 16 itu ditepati ataupun disempurnakan oleh Yesus Kristus yang mati di kayu salib dan bangkit pada hari yang ketiga. Jadi dia mengatakan Yesus masuk ke dalam di balik tirai itu artinya masuk ke dalam hadirat Tuhan. Jadi ini mengajak kita bahwa janji-janji yang diberikan oleh Tuhan kepada kita dalam firman Tuhan adalah janji yang Tuhan akan tepati dan juga janji yang Dia telah tepati. Kerana Dia adalah Tuhan yang tidak berubah. Sebenarnya kalau kita membaca Kejadian pasal ke-15, ia mempunyai ajaran yang sangat menarik ya. Pada hari ini kita tidak ada masa untuk berkongsi. Tetapi dua perkara yang saya ingin tarik perhatian kita bila kita membaca Kejadian pasal 15 itu adalah tentang ini. Hal yang pertama ialah bila Tuhan kata kepada Abraham, Dia akan memberikan anak cucu kepada dia sebab waktu itu dia tidak ada anak. Jadi Abraham berkata kepada Tuhan, maaf, dalam bahasa saya ya, mengapa saya mau percaya kau? Tapi Tuhan kata, saya sudah dengan kataan saya sudah janji ya. Kalau kita mau lagi bukti, sembelihlah binatang sebagai korban. Dan dalam fasa ke-15 itu apa yang berlaku ialah kemudian Abraham tertidur dan dalam mimpinya Tuhan berbicara dengan dia. Tetapi apa yang sangat menarik tentang memberikan bukti tentang janji itu adalah binatang yang disembelih itu kemudian Tuhan dalam hadirat Tuhan, binatang itu
bahasa kita lah, dipangkang, dimasaklah. Itu melambangkan apa? Kehadiran Tuhan. Dengan sebenarnya dalam apa Ibrani menggunakan pandangan ini ialah sebab janji Tuhan tentang hidup kekal itu adalah seperti juga dibuktikan seperti binatang yang dimasak itu, seperti juga dibandingkan Yesus yang mati di kayu salib dan bangkit semula sebagai bukti rohani bagi kita. Hal yang kedua dalam pembahagian tanah ini yaitu tentang menyempurnakan janji, ialah bila Tuhan menyempurnakan janji dengan memberikan tanah ini kepada 12 suku itu, ianya juga adalah supaya umatnya mempunyai satu tanda bahwa mereka itu adalah umat Tuhan. Sebab dalam perkongsian kita pada 6 minggu yang lepas, kita telah belajari bahwa setiap penaklukan, setiap perang yang mereka melalui itu adalah dengan kuasa Tuhan. Maka ianya sebenarnya mengajak kita bahwa kita sebagai orang yang percaya Yesus Kristus, sebenarnya adakah hidup kita mempunyai tanda seperti tanah ya? Kalau kita orang kampung, kita akan tahu kadang-kala lambang keluarga itu ataupun tanda keluarga itu dilambangi oleh berapa banyak tanah dipunyai ya. Ya. Di kampung. Contohnya sawah, petak sawah ini ibu siapa-siapa punya. Jadi dalam konteks yang sama, adakah dalam hidup kita mempunyai tanda bahwa kita ini adalah orang yang percaya kepada Yesus Kristus? Penulis Ibrani dalam pasal ke-6 ayat 18 sehingga ayat 19 itu mengatakan bahwa tanda dilambangkan sebagai tanah ya dari Yosha itu adalah pengharapan kita kepada Yesus Kristus. Pengharapan kita kepada Yesus Kristus. Adakah kita umat Tuhan yang mempunyai pengharapan yang dikatakan oleh penulis kepada Ibrani, mengatakan ianya adalah pengharapan yang guguh yang kita harus berdiri di atas pengharapan itu. Adakah hidup kita mempunyai tanda ataupun bukti bahwa kita ini adalah orang yang mempunyai pengharapan? Seterusnya, pembahagian tanah ini juga merupakan pelajaran rohani dari segi di mana pembahagian tanah kepada 12 suku ini sebenarnya juga adalah menunjukkan bahwa 12 suku ini diberikan tanah sebagai tanggung jawab ataupun reward of responsibility ataupun hadiah ya, yang mempunyai pembahagian yang mempunyai tanggung jawab. Sebab tanah yang diberikan adalah tanah yang mesti, hal yang pertama adalah tanah yang ada banyak tanah yang diberikan belum lagi siap ditakluki. Masih ada suku-suku yang lain yang masih ada di atas tanah itu. Hal yang kedua ialah tanah itu mestilah dijaga. Tanah itu mestilah dijaga. Apa artinya
tanah itu, kalau kita membaca dalam Yosua bermula dari fasa yang ke-14, kita akan tahu ada banyak tanah yang dibagi, sebenarnya ditulis dia belum lagi siap ditakluki. Dan umat Tuhan yang menduduki tanah itu mestilah masih perlu menghalau mereka yang ada di atas tanah itu. Di dalam konteks rohani bagi kita, di dalam Filipi fasa yang pertama, Paulus menulis kepada gereja di Filipi mengatakan lambang ini. Yaitu dia mengatakan dalam ayat 27 sehingga ayat 29 dalam fasa yang pertama Filipi. Dia mengatakan, cuma pastikanlah kelakuanmu selaras dengan Injil Kristus. Dengan demikian, sama ada aku datang menemuimu ataupun tidak, aku akan dapat mendengar tentangmu, bahwa kamu berdiri teguh dalam satu roh, berjuang bersama dengan satu hati untuk iman berdasarkan Injil. Ini mengatakan tentang pengharapan yang kita ada. Ya, pengharapan dibandingkan dengan tanah yang dibagikan. Pengharapan yang kita ada, Paulus mengatakan kepada gereja di Filipi, dia mengatakan our conduct ataupun kelakuan kita mestilah berpatutan dengan Injil Kristus. Kita perlu tanya, tak ada orang yang boleh jawab bagi kita ya. Adakah hidup kita seperti yang dikatakan dalam visi Borneo ini, adakah hidup kita selaras dengan Injil Kristus? Kita perlu tanya diri kita. Sebab pengharapan yang kita ada itu perlu kita masih ambil tindakan, sebab hidup kita lah yang akan menunjukkan sama ada iman kita masih berdiri teguh. Dan Paulus mengatakan harus kita sebagai orang yang percaya Yesus berteguh satu hati untuk melawan dan menjaga pengharapan kita. Di dalam tanggung jawab ini, hal yang kedua ialah tanah diberikan kepada 12 suku ini adalah bukan saja mereka perlu menaklukinya, tapi salah satu hal ialah tanah yang diberikan itu mestilah dijaga. Kalau kita ada tanah, kita berikan kepada anak, kita harap anak kita akan jaga tanah itu. Maka di dalam sebab Nyenya adalah warisan kepada 12 suku itu di dalam buku Yosua. Bagi kita di dalam 1 Petrus fasa yang pertama, ayat bermula dari ayat 3 sehinggalah ayat keempat. Petrus mengatakan ini. Dia kata, puji bagi Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, kerana belas kasihannya yang amat besar, Dia telah mengaruniakan kita kelahiran baru dengan membangkitkan Yesus Kristus daripada kematian. Dengan demikian kita hidup dengan harapan yang tidak akan binasa. Ayat keempat, kita mengharapkan warisan yang tidak mungkin rebut, tercemar atau lenyap, disimpan untukmu di surga. Maka pengharapan kita itu dikatakan oleh Petrus sebagai warisan kita. Sama dengan tanah yang diberikan kepada 12 suku itu, Petrus mengatakan pengharapan kita dalam Yesus Kristus adalah disifatkan sebagai warisan. Maka dia seterusnya mengatakan dalam 1 Petrus pasal yang pertama itu, dalam ayat ke-6 sehingga ayat 9 itu, dia mengatakan bagaimana kita mau menjaga ini, menjaga warisan ini, pengharapan ini. Dalam ayat ke-6 dia kata,
dalam 1 Petrus pasal yang pertama. Dia kata, oleh yang demikian bersukacitalah meskipun sekarang untuk seketika mungkin kamu bertukacita kerana menghadapi pelbagai cobaan. Segalanya ini untuk menguji imanmu yang lebih berharga daripada emas. Kerana emas tetap musnah walaupun telah diuji dengan api. Imanmu kelak ternyata tulen dan akan mendapat puji dan penghormatan serta kemuliaan apabila Yesus Kristus datang kembali. Dia mengatakan tentang ini. Dalam waktu kita masih berada di sini, maka dengan pengharapan ataupun pemarisan itu, kita masih akan melalui kerumitan dalam hidup kita. Kita akan menghadapi pencobaan dan juga hal-hal yang lain. Dia mengatakan setiap kali kita melalui pencobaan ataupun kerumitan, ia adalah seperti emas yang menemui api. Bila emas dibakar api dengan lama, emas itu akan larut dan ketulian emas itu akan semakin meningkat. Maka bagi kita, dia mengatakan hidup kita juga begitu. Bila kita melalui kerumitan, haruslah iman kita, melalui pelajaran kerumitan itu, iman kita menjadi lebih tulen dalam bahasa dia. Ataupun iman kita naik satu tahap. The next level. Kita yang main game lah kan. The next level. Adakah iman kita waktu kita melalui kerumitan itu? Adakah iman kita melalui kerumitan itu kita akan mempelajari pelajaran iman yang tertentu dan iman kita kepada Tuhan itu akan meningkat satu tahap. Maka yang adalah memerlukan dalam ayat ke-6 sehinggalah ayat ke-9, yang memerlukan kita membuat satu komitmen untuk berteguh dalam perjalanan rohani ini. Kita semua sebenarnya boleh bersyukur kerana kita tidak berada di sebelah ini, yaitu zaman Yosua. Kita tidak diminta untuk berperang dan melawan untuk menakluki tanah. Melainkan kita berada di sebelah sini, di mana Tuhan telah memberikan keselamatan bukan saja kepada 12 suku itu, tetapi kepada semua suku dan semua bangsa yang sanggup menerima Yesus Kristus. Dan firman Tuhan memberitahu kita dalam Filipi pasal yang kedua. Dia mengatakan dalam ayat ke-10 dan ayat 12 itu mengatakan kepada kita, ayat 10 dan ayat 11 itu dalam Filipi pasal yang kedua mengatakan semua lutut akan bertelut untuk menyembah Yesus. Dan semua lidah akan mengakui Yesus Kristus ialah Tuhan. Begitu besarnya kasih Tuhan kepada kita semua. Kita perlu menyembah Dia. Dan kita perlu mengakui bahawa Yesus Kristuslah Tuhan dalam hidup kita. Di dalam buku Yosua, dalam bahagian yang kita berkongsi ini, di dalam fasa 22 ini, yaitu selepas tanah telah dibahagikan kepada 12 suku,
Can I have the map? Kita melihat kepada peta ni sekali lagi. Kita telah berkongsi tentang apakah maksud rohani dalam pembahagian tanah ini. Jadi apa yang berlaku dalam pembahagian ini, seperti saya telah terangkan pada permulaan, Gad, Ruben dan juga sebaru dari Manasah telah menyeberang Sungai Yordan sekali lagi dan balik ke sebelah timur Yordan dan mereka menetap di situ. Dalam fasa 22 ni, dia memberikan satu pengajaran yang sangat menarik. Kerana waktu mereka sudah sampai di fasa 22 ni, mereka pulang ke sebelah timur. Apa yang berlaku ialah dalam fasa 22 ni, ayat ke-10, dia mengatakan setelah sampai di wilayah dekat Sungai Yordan di tanah Kena, Ruben, Gad dan setengah suku Manasah itu membangunkan satu misbah yang amat besar tersegam di sana di tepi Sungai Yordan. Jadi apa yang berlaku waktu mereka kembali ke sebelah timur ni, mereka buat satu misbah. Misbah itu tempat untuk menyembah Tuhan lah. Ya, mereka membuat satu misbah dan 9 suku yang lain yang berada di sebelah barat Yordan itu mendengar tentang misbah yang besar ini. Maka mereka khawatir dan dalam fasa 22 ini apa yang berlaku ialah 9 setengah suku ini mereka datang dan bertemu dengan Gad, Ruben dan juga Manasah yang berada di sebelah timur Yordan ini. Mereka tanya, "Mengapa kamu buat ini? Mengapa kamu bina misbah ini? Sedangkan bagi kita sebagai orang yang percaya Tuhan, kita hanya boleh menyembah Tuhan di misbah yang berada di kemah suci. Jadi dalam peraturan mereka menurut Musa, peraturan yang diberikan kepada Tuhan kepada Musa, mereka tidak boleh menyembah ataupun korban sebarangan di tempat-tempat yang sebarangan. Mereka hanya boleh buat di misbah yang berada di kemah suci. Dan misbah kemah suci itu berada di sebelah barat Yordan. Jadi mereka khawatir mereka akan menyembah Tuhan-Tuhan yang lain di atas misbah ini. Tetapi jawapannya amat menarik ya. Jawapan Ruben, Gad dan juga sebaru Manasah ini sangat menarik dalam ayat 22. Dalam ayat 22, mereka berkata kepada 9,5 suku yang tanya itu. Dia kata, Tuhan Allah segala Allah. Tuhan Allah segala Allah. Dia tahu. Ini sebenarnya memberitahu kita tentang kepercayaan dan iman yang amat mendalam dalam suku Ruben, Gad dan juga Manasah. Sebab mereka kata Allah Tuhan yang satu. Allah Tuhan yang satu itu Dia tahu. Berapa ramai di antara kita yang kadang-kala kita buat hal-hal yang kita rasa boleh disembunyikan sebab kita rasa tidak ada orang yang akan tahu. Berapa ramai yang membuat hal-hal yang kita rasa boleh dirahsiakan dari semua orang sebab tak ada orang tahu. Tetapi Gad, Ruben dan separuh Manasah ini mengatakan Tuhan itu tahu. Waktu 3 anak saya masih kecil, kadang-kala kanak-kanak akan tipu kan, tipu ibunya, tipu cikgunya di sekolah dan sebagainya. Kadang-kala anak saya yang tipu itu ketapatan oleh
istri saya. Satu hal yang saya belajar dari istri saya waktu anak saya kecil ialah ini. Bila dia ajar mereka tentang jangan tipu, dia akan kata kepada mereka, sungguh pun mama mungkin tidak tahu, sungguh pun papa mungkin tidak tahu, tetapi Tuhan tahu. Ini kepada kita yang ada anak kecil, yang kita yang baru kawin, sekarang yang ada bayi dan sebagainya. Perlu kita ajar anak kita, Tuhan tahu. Tuhan tahu. Tapi kadang-kadang kita juga dalam keadaan di mana kita begitu banyak kerumitan, sehingga kita tidak dapat mengatakannya. Baru-baru ini saya melawat seorang yang sudah tua betul ya. Dia bersara lebih kurang 10 tahun yang lalu dengan istrinya, dan mereka fikir waktu itu bersara sudah akan ada hidup yang kata orang relax lah kan, bersara sudah. Tapi apa yang berlaku ialah selepas 2-3 tahun dia bersara, istrinya mendapat penyakit, dan sampai hari inilah istrinya masih sakit teruk. Saya melawat mereka sebab istrinya sudah sakit begitu teruk sekali, dan waktu saya melawat dia bersama dengan seorang badri yang lain, dan waktu saya melawat dia sampai ke rumah orang itu, dia terus berkata kepada kawan saya yang badri dan juga saya lah, dia kata kepada kami, dia kata, saya tidak faham mengapa Tuhan memberikan penderitaan yang sedemikian kepada kami. Saya terus terang saja, sebab saya bukanlah banyak melayani jemaah ya, jadi saya tidak ada pengalaman dalam bagaimana mau jawab. Saya terus terang. Dan tetapi kawan saya Badri yang satu itu, dia sudah lama melayani, dan dia kata kepada kawan yang kita melawat itu, dia kata, kadang-kadang banyak hal dalam hidup kami tidak tahu dan tidak boleh faham, tetapi Tuhan tahu. Tuhan tahu. Saya kurang pasti sama ada pagi ini kita juga dalam keadaan yang dalam keadaan begitu. Bolehkah kita mengakui bahwa Tuhan Allah segala itu? Tuhan Allah segala Allah. Dia tahu. Sama ada dalam kelakuan kita maupun iman kita, maupun kesetiaan kita. Dapatkah kita mengakui bahwa Allah tahu? Tidak ada orang lain boleh menjawab bagi kita. Kita perlu jawab soalan itu untuk pribadi kita. Selepas itu, Gad, Ruben dan separuh Manasye, suku Manasye itu menerangkan mengapa mereka mau membina Mizpah itu. Mereka kata kepada 9 suku yang lain ini, dia kata, kami membina Mizpah ini sebab ini adalah tanda. Ini bukanlah tempat untuk kita membuat korban kepada Tuhan, tetapi kita perlu ada Mizpah ini untuk mengingatkan, sebagai satu tanda untuk mengingatkan anak cucu kami bahwa mereka adalah umat yang menyembah Tuhan. 3 hal yang mereka kata. Yang pertama ialah supaya Mizpah yang dibina itu untuk mengingatkan anak cucu mereka, yaitu generasi selepas itu, bahwa mereka adalah umat yang percaya kepada Tuhan dan menyembah Tuhan, Yahweh itu.
Dan hal yang kedua, mereka kata ini juga adalah tanda. Tanda di antara kami, yaitu Ruben, Gad, dan separuh Manase itu, dengan 9 suku setengah yang lain itu, bahwanya adalah tanda kesaksian bahwa kami ini juga layak untuk menyembah Tuhan di seberang nanti. Dan hal yang ketiga, mengapa mau buat Mizpah ini, ialah supaya anak cucu kamu yang berada di seberang itu, jangan-jangan nanti mereka kata anak cucu kami tidak berhak menyembah Tuhan di seberang. Ini memberikan satu pengajaran yang sangat besar kepada kami semua. Adakah kita meninggalkan warisan kita? Warisan iman kita kepada anak cucu kami, generasi seterusnya. Apakah yang kita tinggalkan kepada anak cucu, warisan kepada mereka? Kita hidup dalam keadaan di mana kita semakin maju ya. Waktu saya mula berada di gereja ini, saya masih ingat, saya terus terang kita yang tua akan tahu, dulu jemaah ini langsung tak ada orang yang bawa gereja. Yang paling mewah datang dengan Pasika. Dan saya kata ini dengan hati yang rendah sekali, sebab ajaran yang paling besar bagi saya. Sebab dalam kurang dari satu generasi, kerana iman orang tuamu, minta maaf, Tuhan telah berkati kita. And we cannot deny it. Dan kita tidak boleh menafikannya. Dan kita bersyukur kerana kita berada di sini. Kita berada di rumah menyembah Tuhan. Tetapi dalam perjalanan semakin, dengan perkataan yang mungkin tidak begitu sesuai, semakin mewah dalam hidup kita. Adakah pembahagian kita, warisan kita kepada anak kita sudah menjadi kereta dan rumah dan TV? Ataupun warisan kita kepada generasi yang seterusnya, yang dipentingkan adalah Yesus Kristus. Sebenarnya secara pribadi saya mempelajari satu pelajaran yang begitu besar tentang Mizpah ini. Sebab kadang-kadang dalam hidup kita tidak ada tanda langsung ya. Kita tidak mempunyai tanda bahwa kita ini adalah orang yang percaya Yesus Kristus. Kadang-kadang anak-anak kita perlu lihat bahwa kita adalah orang yang berdoa. Anak-anak kita perlu lihat bahwa kita adalah orang yang membaca firman Tuhan. Anak-anak kita perlu lihat kelakuan kita yang sanggup menolong orang yang dalam susah. Sebab itu adalah ajaran firman Tuhan. Tapi anak-anak kita juga perlu melihat tanda bahwa kita adalah orang Kristen. Kadang-kadang ini adalah melalui lagu. A song that you leave to the next generation. Yang adalah tentang kesaksianmu. Kesaksian nenek yang mengatakan tentang kebaikan Tuhan kepada dia. Saya tidak tahu apa yang kita boleh tinggalkan sebagai warisan rohani kepada generasi
yang seterusnya bagi kita. Tetapi setiap kita perlu fikir apakah yang kita boleh tinggalkan sebagai tanda kesaksian warisan rohani kita. Semoga Tuhan memberkati kita semua.